Bonzour, mezami. Eski nou krwar dan enn Bondie mor? Eski nou krwar dan enn Bondie ankor kouloute? Souvan nou kretien katolik, nou gagn sa bann repros la, sirtou avek bann lezot kretien lezot zegliz. Nou ankor krwar dan enn Bondie atase. Kifer? Akoz nou ena enn krisifiks dan nou lakaz. Dan boukou de mezon katolik, nou trouv ena enn krisifiks. Se kwa enn krisifiks? Mwa mem, mo ena enn krisifiks kot mwa. Pou mwa, se le sinbol damour de se Die ki finn non selman dir e ki finn fer. Enn pli gran memorial damour ki finn ena lor later. Sak zour, mo prostern devan sa sinbol damour la pou montre mo Bondie ki mo kontan li. Mo prostern osi devan le Sin Sakreman a legliz. Le Sin Sakreman, se losti konsakre. Zezi reelman prezan, evidaman, ki mo trouv li avek mo lizie de lafwa, mo lizie di ker. Me enn krisifiks, se le sinbol. Krisifiks, se le sinbol damour. Le Sin Sakreman, se Die reelman prezan. Mintnan la kestion. Eski Legliz Romenn nek finn invante sa? Finn invante koumsa mem sa? Pou ki nou mie konpran se zes damour devan le krisifiks ou le Sin Sakreman, fode ki nou rant enn tipe dan listwar di zidaism, Lansien Testaman, ki nou dir osi Lansienn Alians. Kan Moiz ti retourn le Izraelit ver Izrael, seki nou apel Lexod. Kouma nou kone, pandan kat siek, bann Izraelit ti esklav an Ezip. Zezi ti inn fer sa pep la rantre, inn rant dan le dezer di Sinai, kot zot inn ere pandan 40 an. Me malerezman, bann pep la ti pe rouspete. Zot mem dir ar Moiz, "Laba nou ti pe gagn manze, nou ti pe gagn bwar, nou ti korek. To'nn fer nou vinn dan sa dezer la isi. To ti'nn promet nou pou gagn dimiel, pou gagn dile. Get ki dife nou pe ramase isi." Boukou ti pe mor, serpan ti pe pik zot. Bondie dir ar Moiz koumsa, "Ranz enn serpan de bronz, met li lor enn lema, tou bann ki'nn gagn pike, vinn prosterne e zot pou bien." Efektivman, seki ti arive. Kan zot vini, zot prostern devan sa lema la, avek sa serpan de bronz la lor la, zot ti pe geri. Pa bliye ki Zezi osi ti fer mansion de sa. Zezi dir, "Je serai élevé comme le serpent de bronze." Zezi pa finn eleve lor lakrwa? Ki bann Izraelit ti fer devan le serpan de bronz? Kan Zezi inn eleve lor lakrwa, so disan pa'nn koule lor so lakrwa la, ki nou apel le san de la redanpsion, kot malgre ki nou finn rezet Bondie, Bondie finn touzour montre so lamour pou nou. Kan li finn avoy so sel Garson Zezi pou vers so disan lor sa lakrwa la, pou raste tou nou pese. Mezami, zordi kifer mo pa kapav prostern devan sa sinbol damour la? Zezi finn mont osiel. Le krisifiks, kouma mo'nn dir, se enn memorial de se pli gran zes damour. Pli gran zes damour pou tout limanite. Se poukwa dan lakour legliz, partou kot nou ale, nou trouv enn lakrwa, nou trouv Zezi atase, Zezi kouloute lor sa lakrwa la. Li pa ve dir ki Zezi la ankor kouloute. Zezi pa'nn res kloue. Aujourd'hui, Jésus est assis à la droite du Père. La, mo pe fer sa video la. Zezi la, li pe tann mwa ki mo pe dir. Il est assis à la droite du Père, li la. Mo zwenn li dan mo leker. Kouma zot kapav dir mo pe priye enn Bondie ki'nn mor? Revenons au judaïsme maintenant. Kelke tan apre, Bondie dir avek Moiz fer enn kofre, samem ki nou apel l'Arche de l'Alliance. Dan sa kofre la, to met le 10 komannman an let dor alinteryer. E lor kofre la, to met de zwazo, zot lezel krwaze, ki reprezant lanz di siel. Pa bliye, Moiz, avek sa pep ebre ki'nn fek retourne la, mo redir li, zot inn ere pandan 40 an dan ledezer. Pli tar, se Zozie ki pou repran sa pep la, pou kontign zot lamars, pou rant ver later promiz. E avek sa Larch de Lalians la, ki reprezant Die, Zozie finn pers lemir de Zeriko e finn rant ver later promiz. E la, li finn fer fas avek boukou bann lennmi, bann tribi ki ti deza la, kouma bann Filistin, bann Amorit e lezot tribi ankor. Savedir laprezans de Die ete dan Larch de Lalians. Finalman, apre lakonstriksion di tanp par Salomon, Larch finn touzour garde dan le Sin Sin Sin. Le Sin Sin Sin, se le lie sakre kot le pret, enn fwa lan, le gran pret, hein, enn fwa lan, gagn akse laba. Apre ki bann fidel fini kit zot bann ofrann, zanimo, anfin tou, dipin, tou seki zot fini kit tou zot bann ofrann. Bann kone alepok, bann ofrann la, se zis bann pret ki ti gagn drwa pran manze sa. Bann ti dimoun, zot ti res lor pors di tanp, pa ti gagn akse. Parski bann dimoun ki gagn malediksion sa. E Zezi met lanfaz boukou lor la. E Zezi vini pou sa bann dimoun ki pa gagn akse dan tanp la. Kan zot fini kit zot ofrann, zot pas akote, zot vini, zot prostern devan le Sin Sin Sin. Ti ena enn rido ki bar sa. E samem rido ki pou desire, pou brile, kan Zezi mor sir lakrwa. A se moman la, Die pou nepli dan tanp, li dan nou leker. Se poukwa nou kretien, sa Die la, azordi, li dan nou leker. Savedir, pep la ti prostern devan sa Larch de Lalians ki reprezant Die la. E samem Larch de Lalians, kot Zozie finn gagn plizier lager. Ariv enn moman mem kot Larch de Lalians ti'nn perdi, apre inn regagne tou. Mintnan, fode ki nou konprann zafer. Dan la nouvel alians, dan la nouvel alians, kan mo dir nouvel alians, se Zezi, Zedi Sin, kan nou kone, ti kas dipin, ti partaz divin, dipin, apre ti donn divin, tou dimoun bwar. Li pa dir, la nouvel alians e eternel, kan li dir sa divin la. Dan la nouvel alians, nou zansien, nou per de legliz, ki nou apel le magister de legliz, savedir o deziem siek, zot finn trouve mintnan ki bizin ena enn obze ki sinboliz sa lamour de Die, enn pli gran amour ki kapav existe lor sa later la. Pena lamour koumsa ankor. Enn pli gran lamour, enn Bondie ki'nn dir, non selman inn dir, me finn fer. Bizin ena enn sinbol pou tout limanite ki vini fer memwar a sa. Lerla zot inn deside, lakrwa, se le sinbol damour, nou met Zezi lor la, kloue. E 2000 an apre, sa sinbol la, li ankor la. Kan mo get sa, enn lazwa dan mo leker, mo kontan. E souvan mo anbras li tou, mo krisifiks. Me mo kapav priye san le krisifiks. Ou mem pa devan le Sin Sakreman. Mo kapav priy ninport ki kote. Mo kapav lor mo twalet, mo kapav dan bis, mo kapav dan bato, mo kapav dan avion. Partou mo kapav priye parski mo kone Bondie, li partou. Mo redir, devan le crucifix, c'est le symbole d'amour de ce Dieu qui m'aime. Devant le Saint-Sacrement, c'est Jésus réellement présent dans l'hostie consacrée. Si bann Izraelit alepok finn prostern devan le serpan de bronz pou zot gerizon, kifer nou kretien, nou pa kapav prostern devan le crucifix ou le Saint-Sacrement e ador lakrwa? E le crucifix, mo redir, se le sinbol de pli gran amour ki finn ena lor later. Pa bliye, kan Zezi ti fer so premie pa depi Nazaret, so dernie pa, se lakrwa. Le Saint-Sacrement, c'est Dieu réellement présent. Dieu réellement présent dans le Saint-Sacrement. Le crucifix, c'est le symbole d'amour. Mezami, mo espere zot inn gagn bon eklersisman. Si zot inn kontan sa video la, mo demann zot partaz li avek zot bann friends, afin ki zot osi, nou gagn enn lide global, se kwa sa bann zes damour la. Pena nanye ki nou'nn invante. Tou ti la depi la première alliance. Là, nous sommes dans la deuxième alliance. Merci, mes amis. Que Dieu vous bénisse. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.